къайсына табиъ болсагъыз, къайсына артына тюшсегиз, اهتديتم, сиз тюз ёлгъа тюшерсиз деп айта. Тюзленерсиз деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабалары, къардашлар, кёп зат болгъан санаву булан, кёп китапларда эсгере, 124 мингге ювукъ болгъан деп айта. Асгьаба деп айтып кимге айтыла, къардашлар? Асгьаблар деп айтыла ол адамлагъа, оьзлер Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны савлугъуна гёнюп, шогъар иман да салып, шогъар ёлдаш болуп, шону булан бирче болгъанлагъа айта асгьаблар деп айта. Бу асгьабланы арасында да, къардашлар, бар Аллагь ягъындан айрыча ерни тутагъанлары, айрыча оьзлеге Аллагь янындан даража бергенлери де бар, сыйлылары. Шу асгьабланы арасында лап да Аллагь ягъындан сыйлы деп саналагъан 10 асгьаба бар. 10 да асгьабагъа Аллагьу Таала оьзлени савундан окъ сиз женнетге барасыз деп айтып сююнч берген асгьабалар бар 10. Адам сап-сав заманында Аллагьдан гелип вагью билдирип, шо асгьабалар женнетге бара деп айтып токъташгъан асгьабалардан 10 бар. Биринчиси Абу Бакр Сиддикъ, экинчиси Умар асгьаба, уьчюнчюсю Осман асгьаба, дёртюнчюсю Али асгьаба, бешинчиси Талгьат асгьаба, Убайдуллагьны уланы, алтынчысы Зубайр асгьаба, Аввамны уланы, еттинчиси Абдурагьман деген айтылгъан асгьаба, Авфну уланы, сегизинчи асгьаба Сааду асгьаба, Абу Вакъкъасны уланы, тогъузунчу асгьаба Саид асгьаба, Зайдны уланы, 10-нчусу да Абу Убайда деп айтылгъан асгьаба, Жаррагьны уланы. Шу 10 да асгьабагъа Аллагьу Таала савунда билдирип, сиз бир затсыз гьисап-суалсыз женнетге барасыз деп айтып сююнч берген асгьабалар. Шу лап да сыйлы асгьабалар 10 асгьаба. Шоланы арасында да лап да биринчи ерни тутагъан асгьаба, къардашлар, пайхаммарлардан сонг сыйлы, инг де сыйлы адам ер юзюнде биргине-бир Абу Бакр асгьаба биринчи ерде токътагъан. Сонг Умар асгьаба, сонг Осман асгьаба, сонг Али асгьаба. Шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабаларыны 124 минг деп айтып эсгере китапларда, шолардан 10 минг асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны равзасыны къыйырында, ювугъундагъы Бакъи вал Гъаркъад деп айтагъан къабурларда гёмюлгенлер. Гьажгъа баргъанлар онда зияратгъа да бара. 10 минг асгьаба гёмюлген шо къабурларда. Къалгъан 114 мингге ювукъ асгьабасы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны машрикъны да, магърибни де арасында Аллагь учун динни, ислам динни англата туруп, яя туруп, ер юзюнде яшап, шо кюйде 114 минг асгьаба машрикъны да, магърибни де арасында гёмюлгендир, къардашлар. Шо асгьабаланы арасында Аллагь ягъында лап уллу даражасы бары, къардашлар, Абу Бакр Сиддикъдир. Айрыча хас шону гьакъындан бугюн кёп эсгережекбиз. Шону булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан шону болгъан уллу ажайып ишлери, уллу чомарт къылыкъларыны гьакъындан эсгережекбиз къысгъача. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Абу Бакр Сиддикъгъа Сиддикъ деп айтагъан атны оьзю берген, къардашлар. Неге берген шо атны? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны биринчи герти этген асгьаба болгъан Абу Бакр Сиддикъ. Шогъар Сиддикъ деп айтагъан атны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къошгъан, Абу Бакр дегенде Сиддикъ деп эсгерип, шо даражагъа етишген саялы. Башлап динни лап осал заманында, янгы дин яйылып, бир нече адамлар динни къабул этип турагъан вакътиде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Макканы янына чыкъды деп айта. Макканы алдында эркин майдан болгъан деп айта. Шонда барып чыкъгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эшитген бир авазны. Билал къулну, Билал асгьаба къул заманында, Билал асгьабаны къул заманында есиси болгъан Умайят бин Халаф деп айтагъан мушрик адам, капир адам, шо туя туруп Билал асгьабаны авазын эшитди деп айта. «أحد أحد, Аллагь бирдир, Аллагь янгыздыр» деп айтып, шолай къычырагъан авазын эшитди деп айта. Бираз ювукъ баргъанда гёрдю деп айта. Шо Умайят деп айтагъан адам, шо Билалны есиси, къул заманындагъы, шо Билалны байлап, туя туруп, оьзю Аллагьгъа иман салып къойгъан саялыгъа къулу, шону туя туруп, Аллагьгъа иман салгъанынгдан къайтып, бизин оьзюбюзню оьз къолундан этген ханчлагъа иман сал, шоланы макъта деп айтып, байлама да байлап, къамучу булан аркъасын туя болгъан. Шону гёрюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юреги ачытды деп айта, бек талчыкъды деп айта. Шону ажизленип, шолай этип турагъан зулмуну гёрюп, бираз ювугъуна барып айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Билал эшитеген кюйде: «نعم يا بلال، نعم يا بلال، أحد أحد. Герти айтасан, гьей Билал, тюз айтасан, Аллагь бирдир, Аллагь янгыздыр деп айтып, Билал асгьаба эшитген кюйде шу сёзлени айтды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Шу Билалгъа болуп турагъан зулмуну гёрюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам юреги ачытып, я огъар кёмек этип де болмай. Динни лап осал заманы, янгыз вакътиси. Шо юреги талчыгъып, юреги ачытып, шу Билал асгьаба гёрюп турагъан къыйынны, шо Аллагьдан да арт бермей, агьадун агьад, Аллагь бирдир, Аллагь янгыздыр деп айтып, шо зулмуну да гётерип, шо Билал асгьабаны шолай къыйналгъанын гёрюп, яман алгъасап, Абубакр Сыддыкъны уьюне гирип гелди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Айтды деп айта шу сёзлени Абубакр Сыддыкъгъа: «يا أبا بكر، إن بلالا ليعذب». Гьей Абубакр, бизин Билалны бек такъсырлап тура, уллу азапны ичинде Билал, бек зулму этилинип тура шогъар деп айтып, шу сёзлени айтды деп айта Абубакр Сыддыкъгъа. Шо сагьатында Абубакр асгьаба Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу сёзлени айтмакъ булан не муратда айтгъанны о сагьатында англады деп айта. Шу англагъандокъ, бир затгъа да сёйлемей, чалт чыгъып, шо Каъбаны къырыйындагъы Билалны тюеген шо эркин майдангъа барып чапды деп айта. Гелип гёрдю деп айта, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам хабарлагъанда йимик, Билалны тюе туруп шо оьзюню есиси. Шо гелип айтды деп айта шо Умайятгъа, шо мушрикге, Билалны тюеген есисине: «Гьей Умайят, шо къулунгну, шо къара къул болгъан да Билал асгьаба, оьзден болгъунчагъа къул болгъан, шуну магъа сат», — деп айтып айтды деп айта. Бу есиси Умайят гёрюп ону, Абубакр асгьабагъа ачувланып, айтды деп айта: «10 алтын акъчаны берсенг аласан», — деп айтды деп айта. Бир уллу багьаны айтып, «10 алтын акъчаны берсенг аласан», — деп айтды деп айта. Шо сагьатында чыгъарып, 10 алтын акъчаны берди деп айта. Билал асгьабаны сатып алмакъ учун Абубакр Умайятгъа 10 алтын акъчаны да берип, алды деп айта, сатып, шуну азат этмек учун, шу къыйналып турагъан Билал асгьабаны. Билал асгьабаны да шолай акъчасын да берип алып, байлагъан затларын чече турагъанда, Билал асгьаба айтды деп айта Абубакр Сыддыкъгъа: «Сен мени сатып алдынг, гьали шу уллу акъчаны да берип. Сен оьзюнге къул этме алдынгмы мени, ёгъесе оьзюнг мени оьзден этип, къулдан тайдырып, оьзден этмек учун алдынгмы?» — деп сорады деп айта. Абубакр Сыддыкъ айтды деп айта шу сёзню: «أنت حر لوجه الله يا بلال», — деп айтып, эки керен такрарлады деп айта. «Сени, Билал, мен Аллагь учун азат этдим. Бир Аллагьны разилигин алмакъ учун алдым сени, азат этдим сени, къулдан тайдырдым, гьей Билал», — деп айтды деп айта. Шу экиси де шулай сёйлей туруп, шуну сатгъан алдынгъы есиси Умайят айтды деп айта, бурулуп, кюлей туруп, мысгъыллап экисин де. «Гьей Абубакр, — деп айтды деп айта бугъар, — я мен айтып къойгъан уллу акъчаны да берип, 10 алтын акъчаны да берип алып къойдунг шу эски къулну, къара къулну. Муну учун мен савда этип, бираз учуз бер деп айтып айтгъан бусанг, бир гюмюш акъчагъа да, лап осал акъчагъа да берип къоя эдим муну. Сен бусанг 10 алтын акъчаны айтгъанны берип алып къойдунг, гьали оьтдюрюп къойдунг», — деп айтды деп айта. Шо заманда Абубакр айтды деп айта Умайятгъа: «Гьей Умайят, — деп айтды деп айта, — шу Билалгъа сен 100 алтын акъчагъа сатаман шуну, 100 алтын акъча бер деп айтгъан бусанг да, шо 100 алтын акъчаны мен сагъа бере эдим», — деп айтды деп айта. «Эгер де 100-ню де аз гёрюп, сен савлай мени байлыгъымны сени байлыгъынга сатаман деп айтгъан бусанг да, бар байлыгъымны берип, мен шу Билалны бугюн оьзден этер эдим», — деп айтды деп айта. Абубакр асгьаба буса кёп уллу бай адам болгъан, къардашлар. Гёресиз, Умайят шолай айтгъанда нечик жавап берген Абубакр асгьаба. Шу Билалгъа, шу къара къулгъа савлай байлыгъын бермеге де къабул болгъан, шону азат этмек учун. Неге олай болгъан Абубакр асгьаба? Неге тюгюл, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да, бизин есибиз Аллагьны да бир алгъа салып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны да жаны-къаны булан камил кюйде сюе болгъан. Шо кепде Абубакр асгьаба оьзю харжын берип, ислам динге къайтгъан къулланы азат эте туруп, еттинчи адам болгъан Билал асгьаба азат этилинеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюймеклигинден бек Билал асгьаба шу динни лап осал заманында бар байлыгъын инемей, динни къуватландыраман, динге гюч гелтиремен деп айтып, бар байлыгъын ислам дин саялы харжлап къоя, къардашлар. Ону да болгъан агьлюлери, яшлары, ожакълары, бир зат да къоймагъан деп айта оьзюне. Гьатта уьстюндеги гёлекни, къамисни уьстюнден гийген халатында 17 ямав болгъан деп айта. Шо 17 ямаву бар халатны гийип тургъан, шо халатны алмайлы, бар затны харжлап къойгъан дин саялы. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ажайыплыкъ этип айтгъан Абубакар Сыддыкъгъа: «Гьей Абубакар, я бар затны динни къуватландыраман деп айтып, ислам дин саялы Аллагь учун харжлап къойдунг, гьатта оьзюнге бир зат да къоймадынг. Бир зат да къоймай нечик этип къойдунг? Неге къоймадынг бир зат да? Оьзюнге не къойдунг?» — деп айтып сорагъан заманда, жавап берди деп айта Абубакар асгьаба: «Магъа Аллагьны да къойдум, Аллагьны элчиси сени де къойдум, дагъы зат тарыкъ тюгюл магъа», — деп айтды. Бар затны Аллагь учун, динни къуватландыраман деп айтып, харжлап къойгъан Абубакар асгьаба. Шо саялы Аллагьу Таала шу этген ишни Абубакар асгьаба, гьеч гиши дюньяда этип болмагъан ишни этген заманда, Аллагьу Таала муну даражасын савлай бусурман умметге де гележекде гёрсетмек учун, шугъар ишара этип, Къуранда Аллагьу Таала Къуран аят тюшюрген, къардашлар. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. صدق الله العظيم. Жагьаннемни отундан къутулду Аллагьдан къоркъагъан адамлар. Олайлар оьзлер Аллагьны ёлуна оьзлени малларын харжлагъанлар деп айтып, Абубакар асгьабагъа оьзюню малын барын да харжлап къойгъанда, Аллагьу Таала ишара этип, шону уллу даражасы оьр болмакълыгъына шу аятны тюшюрдю деп айта. Гёресиз, къардашлар, нечик асил къылыкълы адам болгъан Абубакар Сыддыкъ. Ким болагъан затдыр, оьзюне бир затны да къоймай, шу бар байлыгъын, бар затын харжлап къоймагъа Аллагьны ёлунда шо кепде. Шону учун да Аллагьу Таала савунда Абубакар асгьабагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан айтып гелген шу сёзлени, салам берип: «السلام يقرئك السلام». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бир гюн Абубакар Сыддыкъгъа: «Гьей Абубакар, — деп айтгъан, — Аллагь сагъа салам айта», — деп айтгъан. Дагъы да Аллагьу Таала сагъа айта деп айтгъан: «أنا راض عنك فهل أنت راض عني؟» Мен чи разимен Абубакар асгьабагъа. Абубакар асгьаба оьзюню еси Аллагьгъа разиму экен, сорап къара деп айтып айта сагъа деп айтгъан. Къардашлар, Аллагьу Таала Абубакар асгьабагъа булай сорамакъ булан Абубакар асгьабаны разилигине харлымы, къардашлар? Тюгюл чю. Шону Аллагьу Таала неге шо кепде сорады? Неге тюгюл, шо Абубакар Сыддыкъны этген уллу ишлерине, гьюнерлерин бизин йимик гележекде бусурман умметде болажакъ чакъы, туважакъ чакъы наслугъа, халкъгъа Аллагь о Абубакар асгьабаны бек сюймеклигин гёрсетмек учун, о этген уллу ишни бизге уллу этип гёрсетмек учун, англатмакъ учундур бу сёзлени Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан табалап Абубакарны разилигин ахтаргъаны. Шо сёзлени эшитген заманда Абубакар Сыддыкъ бир башгъача гьалгъа гирип, къаркъарасы къартыллап, Аллагьдан бек къоркъуп, бир тамаша болуп айтды деп айта жавапланып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «رضاك يا ربي خير لي من الدنيا وما فيها». Сени разилигинг, Есим Аллагь, шу савлай дюньядагъы, дюньяланы ичинде толгъан чакъы бар яхшылыкълардан да, малдан да магъа яхшыдыр да, эй Есим Аллагь, деп айтып, Абубакар разияллагьу ангьу шулай жавап берди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу камил кюйде гючлю сюювю булан сюе болгъан Абубакар Сыддыкъ. Шону учун Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янгы динге гирип бир аз халкъ турагъан вакътиде, мушриклер тюе туруп, инжите туруп адамланы, шуну яйылма къоймай битдирербиз деп айтып, уьстюне тюшген заманда Макканы капирлери де, мушриклери де, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа Аллагьдан буйрукъ гелген: «Шо Маккада турма, гьижра эт», — деп айтып, Мадинагъа. Шо заманда Аллагьу Таала айтгъан: «Сен Абубакарны да алып, Абубакар булан бирче гьижра эт», — деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан Абубакар асгьабгъа: «Аллагь экибизге де Маккадан гьижра этмек буюра, биз экибиз де Маккадан гетме тарыкъбыз», — деп айтгъан. Шу экиси де чыгъып Маккадан, мушриклер гёрмеген кюйде астаракъ гетейик деп айтып, Аллагьны буйругъун этейик деп айтып, гьижра этмеге чыкъгъан заманда, ёлда Абубакар Сыддыкъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан алгъа чыгъып юрюй эди деп айта бираз. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан артда къалып, артда юрюй эди деп айта. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорады деп айта: «ماذا بك يا أبا بكر؟» — деп айта. «Сагъа не болгъан, Абубакар Сыддыкъ? Мени булан бирче юрюмейсен, бир алда юрюйсен, бир артгъа чыгъасан», — деп айтып, шулай сорады деп айта. О заманда Абубакар асгьаба жавап берип айтды деп айта: «Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси, мен къоркъаман», — деп айтды деп айта. «Магъа Аллагьу Таала кёп уллу аманатны бойнума салып къойду. Сени магъа аманат этип берди. Шунча халкъны арасындан мени танглады сени булан гьижра этмеге янгыз. Мен къоркъаман, мушриклер артыбыздан етишип, яда алдыбызгъа чыгъып, чапгъынлыкъ этип, сагъа бир зарал этип къоярмы экен деп айтып, къоркъуп алгъа чыгъаман деп айтды деп айта. Къаркъарамдан гери ураман, сагъа болгъан заралым деп айтып, талап этип айланаман деп айтды деп айта. Бир ойлашаман, артдан етишип, артдан мен алгъа чыкъгъанда сагъа бир зарал этип къоярмы экен деп айтып, артгъа чыгъып токътайман. Шулай юрегим талчыгъып тура, гьей Аллагьны элчиси деп айтып, шулай жавап берди деп айта. Шулар юрюй туруп, экиси де гьижрада, Маккадан бир аз арида, гьажгъа баргъанлар да бара, онда биле олар. Савр деп айтагъан шу анакъ бар ерге, тавгъа багъып етишди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Артыбыздан мушриклер гелип бизин гёрюп къалар, шунда гирип бираз яшынып, шу мушриклер басылгъынча шуну ичинде токътасакъ яхшы, гьей Абубакр», — деп айтып, шулай айтды деп айта, шу анакъгъа етишгенде. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан о заманда Абубакр Сыддыкъ: «Шу нечакъы айтса да анакъ шу, шуну ичине сен гирме биринчилей. Мен гирип, шуну ичинде не бар буса да мен ёлугъайым шогъар. Балики, йылан болуп, акърап болуп, бир къоркъунч болуп къалма болагъан ер. Мен гирип ичине къарайым, сонг сени чакъырарман, сен гирмей тур», — деп айтып, шулай тилеп, Абубакр асгьабагъа ихтияр да берип, гирип ичине Абубакр Сыддыкъ шу анакъны, гиччи анакъны ичине гирип, къарап эки янгъа гьар уялар бар эди деп айта. Йылан, акърапны тешиклери чыгъагъан, шоланы ташлар булан бегитип, битип, ташлар да битип, оьзюню шо 17 ямаву бар халатыны бир гесеклерин алып йыртып, бир-эки тешигин шону булан да бегитип, къалгъан гесегин халатын да яйып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шунда бираз рагьатланар ятып деп айтып: «Эй Аллагьны элчиси, гел ичине, гьали ярай гелмеге», — деп айтып, шулай чакъырды деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гирип ичине де, шо къалгъан гесегин яйгъан ерде де ятып, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны башы ерде салмасын деп айтып, мубарак болгъан башына оьзюню олтуруп тобукъларыны тизлери булан: «Шунда сал сен башынгны, рагьатланайым», — деп айтып, «Эй Аллагьны элчиси», — деп айтып, шулай олтурду деп айта Абубакр Сыддыкъ. Оьзюню тобугъуна салып баш этип башын да, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ятып рагьатланып тура эди. Шо заман Абубакр асгьаба баягъы юрегинде талчыкъмакълыгъы бар, шунда да гелип табып къоярмы экен деп айтып, ойлаша-ойлаша туруп, эки янгъа, гьар ерге къарай туруп, таманны артында оьзю олтургъан ерде бир тешикни гёрдю деп айта, бегилмей къалгъан. Я, гьали шо тешикни бегитмей турсам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къозгъалажакъ, шо арив рагьатланып тура деп айтып, узатып шо аягъын таманы булан бегитип, тиреп токътады деп айта. Шо заманда бираз заман гетгенде шондан бир жан къапды деп айта, шону таманындан. Акърап деп эсгере китапларда, бир-бир ерде скорпион деп де эсгере. Шо гьеч сыр билдирмей, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къозгъамайман деп айтып, я авазын билдирмей чыдап турду деп айта. Шо агъусуну гючлюлюгюнден, оьзлюгюнден гёзьяшлары чыкъма башлады деп айта. Шу чыдап туруп, гёзьяшлары чыгъа-чыгъа туруп, бир-эки тамчы яягъына багъып, тизине салгъан башын яягъына багъып тюшюп гетди деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны. О заманда Абубакр Сыддыкъ: «Не болуп къалды, неге йылайсан?» — деп айтып сорады деп айта Аллагьны элчиси. «Эй Аллагьны элчиси, — деп айтды деп айта бу, — шулай бир тешик бар эди, шогъар таманымны тиреп къойгъан эдим. Не буса да бир жан къапды шондан. Сагъа да билдирмей шулай чыдап турдум. Шуну агъусуну гючлюлюгюнден, оьзлюгюнден гёзьяшларым чыгъып агъып гетди, эй Аллагьны элчиси, бек яман авуртуп тура», — деп айтды деп айта. Шо сагьатында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню мубарак къолу булан тутуп, муну таманын сыйпай-сыйпай туруп, шу бир де къапмагъандай йимик аз заман ичинде шо авуртагъан аврувну тайдырды деп айта. Шо заманда Абубакр Сыддыкъны гёзьяшлары таймай эди деп айта. Ойлаша туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шунда тутуп, гелип бизин, магъа чы не болса да къайырмайым, Аллагьны элчисин оьлтюрюп къоярмы экен, дин битип къалармы экен деп айтып, бир талчыгъып турагъан заманда, къырдагъы анакъдан ичинден къарагъанда, къырда айланагъан мушриклени аякъларын гёрдю деп айта, излеп айланагъан. Шо заманда бу бек талчыгъып, къоркъуп, Абубакр Сыддыкъ, олар гьали таба бизин гирежек деп айтып, бир талчыгъып турагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эс этип, ону айтды деп айта муна шу сёзлени Абубакр Сыддыкъгъа: «لا تحزن إن الله معنا». Сен пашман болма, Абубакр Сыддыкъ. Сен къоркъма, талчыкъма, Аллагь бизин буландыр деп айтды деп айта. Шу сёзлени Аллагь Къуранда, Аллагь бизге, умметге де айтып тура, шу Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан сёзлени Абубакр Сыддыкъгъа, оьзюню ёлдашына: «لا تحزن إن الله معنا». Сен пашман болма, сен талчыкъма, Аллагь бизин буландыр деген. Аллагьу Таала шо сагьатында буйрукъ этип, шонда мия ав да ишлеген, о учун балалар да къозлагъан. Шо мушриклер къарап шону, мунда адам гирген буса, бу авлар да болмас эди, мунда бу гёгюрчюн балалар да болмас эди, юмурткъалар булан деп айтып, булар хантавлукъ этип, Аллагьу Таала шоланы гёзлеринден яш йиберип, шо кепде Аллагьу Таала Абубакр Сыддыкъны Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче экисин де шу анакъны ичинде къутгъаргъан, къардашлар. Шо кепде Аллагьу Тааланы сыйлы болгъан элчиси Пайхаммар алайгьиссалату Абубакр Сыддыкъ йимик деп айтып айтгъан, къардашлар. Муна шулай сюе болгъан Абубакр Сыддыкъ Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны мекенли, камил сюювю булан, къардашлар. Биз де айтабыз дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюебиз деп айтып, Абубакр асгьабаны сюювю булан урушдургъан заманда мингден бир пайы бар буса да, бизге уллу насип эди, къардашлар. Абубакр асгьабаны йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сюеген адамлар кёп аз болгъандыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бу Абубакр Сыддыкъ асгьабасыны гьакъындан хабарлап йиберсе, къардашлар, кёп зат бардыр хабарламагъа. Бу бир гиччирек, къысгъача айтгъан сёзлердир. Къалгъан асгьабалар да сюе болгъан озокъда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, тек шу Абубакр Сыддыкъны даражасына бир асгьаба етишмегендир, къардашлар. Аллагьу Таала бизге де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу асгьабаларыны минг пайындан бир пайын сама насип этсин, шулай сюймеге бизин Аллагьу Тааланы элчисин. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны авзу булан сюегендей, санлар булан да сююп, ону буйрукъларын да кютюп, суннатларын да къатты тутмагъа барыбызгъа да, менден башлап, Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Къыямат гюн магьшарны авлагъында Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче, шу Абубакр Сыддыкъ йимик асгьабалар булан бирче жыйылмагъа Аллагьу Таала барыбызгъа да насип этсин, къардашлар. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Къардашлар, шунда бир билдирив бар, шу билдиривню де билдирип къояйым, гьали адамлар къолай болгъанда. Бизин юртлу Абдулла-гьажи имам болуп ишлей дагъы, барыгъыз да билесиз, Тёбе юртда, Эски Тёбе, Кумторкъали районунда. Шолар, биз барыбыз да билеген кюйде, бир нече йыллар бола эди, янгы межитни уллу этип, уллу арив межит къурагъаны. Шо межитни къуруп битген шолар, шоланы тилеви бар, шулай билдириви бар. 14-нчю майда, тангала къоюп бирисигюн, къаттыгюн, 14-нчю май, сагьат 10-да шо Эски Тёбеде шо межитни, янгы межитни шолар къургъан, шону ачылышы бола, шо ачылышыны мажлиси болажакъ, Аллагь буюрса, сагьат 10-да башланажакъ. Шонда бизин чакъыра, къардашлар. Шонда кёп тюрлю уллу алимлер, имамлар болажакъ, тюрлю насигьатлар болажакъ шо мажлисде. Шо мажлисде шолар айта бизге кёп тюрлю, бир нече, гьар тюрлю ойналагъан савгъатлар, умралар болажакъ деп айта, бир нече ойналагъан. Шонда бизин де чакъыра, райондагъы башгъа юртланы да чакъыра. Шонда сагьат 10-да барагъан кюйде, къаттыгюн, 14-нчю майда, тангала къоюп бирисигюн, бир чакъырыву бар, шонда бармагъа.